Nya juɔk kuac kaŋ. Ram kui̱cɛ la ciöt ni ɣɔn kuac kaŋ la liŋ. Miɛn a bakä kɔ yɔ ba bɛ lat gua̱a̱r da̱ŋ thi̱n. Ɛn ci nɛ yɛ welcome kɛ ma. So ɛn gua̱a̱mɛ bi di̱n ruacdɛ yɔ kä ram ben a moc riet. Ram mi cä moc riet ben a jiök to̱o̱n nɛ ruacni kɛ min in tɔ̱. Bi lɔcdun kuac jɛ ni diaal te cuŋä ti ɛmɛn mi kɔm ni ben. Gua̱a̱th ɛmɛn te ko̱ banɛ nyin kɔn banɛ kɛ jakä wä nɛnɛ banɛ kɛ cɔk nhial. Bi nɛ na nɛ ti ji̱ comä mi tëëk ram tekɛ com. Kɛ wä ci Kuoth kɔl jakä wä nɛnɛ banɛ mat ɛn gua̱a̱mɛ cä pal wän kɛ kui̱dan kɛ wä banɛ cak mat. Thilɛ mal mi thilɛ pal mi bä lɛ thok. Kiɛ mi tëëkɛ pal mi dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ bo̱th ɛ lɛni kɔn. Ma ci bɛn mal. Okay. So mi dee kɔn bo̱th kɛ pal kɛ nhiam kɛ wä bi nyin kɔn diaal bi kulɛ wä nhiam. Dee ram kɛl mi la di kɛt dee moc kɛ pal dee kulɛ wä program dee wathin. Ɛ tɛmɛ bi kɔn moc kɛ pal ram mi di̱i̱t ɛn a puɔ̱ny. Ɛ com bia kam bä thilɛ kɔn riɛk. Pal. Gua̱n nhial kɛn piny, gua̱n nhial kɛn piny, ci lɔcda tɛth kɛ ɣöö ci ka̱a̱th ciökni kɔ kuɛn. Gua̱di̱n ci dee nɛ dee naŋ la tok kä ŋäcnɛ ɣöö ŋɔak diaal a ti nhiamdiɛn Kuoth. Ben a cäŋ ɛmɛ jakni kä jaat te luɔt. Cä ben nhiamdu Kuoth Nhial kɛ ɣöö ji̱n ci kuɛn poth ni wal. Kuɛn ɛmɛ gua̱di̱n cäŋ tëë ti tëë diɛw diɛw ni thi̱n kɛ ɣöö ca i̱ bööth nhiamdɛ ba kuɛn ca̱ŋ da̱a̱r jɛn kuɛn ca̱ŋ da̱a̱r nhɔk mɔ. Cä ti diaal ɛ ti guɔ̱k nhiamdu kɛ ciöt ji̱n Kuoth kɛ ciöt Gat mi la kuɛɛra. Amen. Ciɛ ma ŋa̱t lɛ la nɔ lip. A jɛn a tuɔɔk nɔmɔ diɛw jɛ. Tɛth lɔaac ɛmɛ banɛ nyuak kɔn diaal. Lar tɛth lɔaac dee nyimaar bä kɛ ɣöö cɛ guɔk kɛ luɔtdɛ. Mi wëë rɔ luɔt nɔ jɛ ram dee kɔn yua päl kä pal käm pal ciaŋ. Pal a dee mar kɛl mi nhɔk nɛy rɔ. Ɛn tämɛ gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö nyin kɔn banɛ kɛ lɛl kɛ ɣöö wä banɛ kɛ pɛth kɛ ɣöö wä thaak wëë kɛ wä. Mi ti kɛ ji̱ comni ti dee ti tɔt dee a ben nyɛl. Kɛ ta̱a̱ kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ yop kɛ jɛ kä kɔn diaal. Ta̱a̱ tɛth lɔaac in cɛ lɛ guic. Mä riet in cɛ lɛ car la jɛn. Mi ti ji̱ comni dee ben. Go̱o̱r ɣöö dee tet kɛn dee kɛ nɛn kɛn nhiam kä cɛn go̱o̱r ɣöö mat diɛn diaal. I̱ bikɛ nɛy ti cop bä kɛn ni bi kɛn ɛ bä. Go̱o̱r ɣöö dee mat diɛn diaal dee a te piny nɛɛni ŋuan.